Ko to koe pe ha whawhitai mo whamalo ki he ki ke hinga ko e ne tahi ofa ke whai mai ke tau mo ui. O lava ke tau au sia mai ai ai whaka o si ngā tau koe ni. Koe aho ua tolu e ni o ti sema wa whita whitu. Pe ange pe koe ngahi tala monu pe mo ngahi whakawhitai ko tau whai mai e ngai aho ko mahiri atu. Ne tu ngai e hea ai tau wak mai ke aho koe ni. Ka tau whawhitai pe ko hinga koe whatotoka taimi ai o tua. Ke tuku mai hato e whainga maari e ka te ki tau tolo i kai ko hato e mga tuunga ke tau mo uita ai aonga. Ka koe mga tuunga ke tau mo ui aonga e mga tuunga koe ni ke tau nofo mo mateu teu e ku vave ni toi whok mai. Peko whamala atu aga te kumotolu ke ngā koe ngā welahi ko tau peo tau whok mai ai talo e tau kamata mai e tau koe ni tau wā mai ni ke whakausinga o e tau proklama ko ia whakawike ki he tau wafe tā whitu. Ai o te motu a ngā whāka pe he whoki ke tonga mongo ke loto. Peko whamalo ko tau atu ai ke ngāhi tokoni ka pe he ko mou tuku ho mou taimi ke tau whai ai a whamalo i aho ko tau pe e whiawhi ko tau pe ke iki. Paku tau haka katoa pe ai whawhitai ka pehe pa mo gloria ke langlangia pe ai o tua i mea katoa pe. Paku tau whamalo ai ki he ki. Ko tu ko e hawa whakausia ni te ulawai ke ulera tua kuai i he whakasusinga tau koe ni. Ka tau tuk hoko atu ki he tau kahau. Ka ku ki mua koe ke tau hoko atu ko atu e ofalai ke te motolu. Ka pehe ki he talamonu mawinga atu ke te motolu ko ngā pe ko Christmasi te waki. A ke mō mau Christmasi whonu i e whiawhia. Koe he baka niu whampe ke tau siho ki ha wholawhala. Pea koe whakakaweinga pe ia pea mo e tau mua o e ngahi iako wholawhala ko tau whai mai o a mai ki ane pō. Ko te whamanatu pe ka te tau tolu ai mahu inga ko ia. Pea pehe whoki ko hana toi tānaki ka te tau tolu. Ai mahu inga ko ia o i aloi o Sisu Kalaisi. Ai mahu inga ko ia o i katoanga whakatau ko taui ko Christmasi. Ko hana mahu inga ki tau ngahi noi. Ko mea ko toa pēke langi ai o tua ko ta mai. Ko tau whawhetai ai ki heiki. Ko ia ko kore ke u sio ki ha wholawhala e pōko ni ko whampeke tō mai a patutohi a luke vahe uluaki ke tau sio ki ai vesi ko hono tolhiwa ki he whāni mā. Luke vahe uluaki vesi tolhiwa ki he whāni mā. Ai au pehea ni whārea. Pea nai tuhake a mere i ngai aho ko ia o alu whakawave ki e whanua mo unga ki a kolo o siuta. Pea nai huia ki he whare o sakala ia o whetapa ki a Elisabethi. Pea nai pehe ko whanaunga Elisabethi ki he whetapa a mere. Pea hopo hopo a e tama. I hono manawa. Pe whakawhono a Elisabethi i he laumari e māneni. Pe nā rea aki e ia are o lahi o ne pehe. O koke e manui a koe i he whewhine ko toa pe. Pe aku manui a mo e fua o manawa. Pe aku whewhe nai eni ki a te au koe uhi kua hau au a whae a hoku eiki ki a te au. Pea wakai kua o ngarewa a reo. A o whetapa ki o ku teringa. Pea hopo hopo whiawhia a e tama i hoku manawa. Pea kumanui a aia kua tui koe uhi. E whakamone ngai mea ko ia aia na e whakahaki a te ia.
pia me he eiki. Whamalolahi ki he eiki. O kote i ka pau te ufotu mai ha ka veinga ke whai ki ai ha tau whamamau i e pōko ni ke toi whamanatu pēra te tau tolu ai mahu inga ko ia o i aloi o Sisu Klaisi. O kuhanga he e ngai vesi nā kutoki lau atu o mai ka te ki tau tolu ai whakamanatu ko eni ai mahu inga o tuitala pēa mo e talango fua ka kato ki e eiki. Ia ka veinga koe ni, o amusia ai tuitala he te nau mātā ai o tua. Amusia ai tuitala he te nau mātā ai o tua. He koe monu ia anga ia o e alo i ko e tau tuitala ki e ngai wholofola a Klaisi. O hange pē koe ako nā tau whaoskia e ne pō e lai koe a mātiu tala mai ta koe uhinga o hoko mā a Sisu o kai koe uhinga ia ke ulaki o mai a merino ka koe uhinga ke veloaki mai a here tā koe ia koe wholofola e o tua. He koe foundation mo e basis o e tau moui whalau maari e. O ku tohi katoa ia i e tohi koe ni koe wholofola e o tua. Koe whakakaukau ia ai o tua. Koe palani ai o tua. Koe akonaki ai o tua o ku whaawaki kotoa i he ene wholofola. Pea ne whakahako rewa ke kakano aki mai i a Sisu ai whakakaukau kotoa ko ia ai tolu taha i o tua. Ai wholofola. Pea hoko mā Sisu ke ne whakahoko kakato ke whahinga i tangata. Ai pōpua ki ofa ko ia ai o tua i kai te whalonglong ai o tua lauf kei tohi a he pelu. Nene whakahoko mai i ngai whonga kehe e ne tala monu pa mo ne whenga ke tangata ke whakafoki ange mo tokanga ange ke te ia hiri a hinga ai urak matua. Pere whakafong mai i he whonga kehe i na tula. Whakafong mai i he kau angelo. I e kau mātu a. Le pōpua ki mai, whakafau mai, i he kau palo whita. Pe koe ni kua au ki he taimi, koe ne pehe, koe whaunga mahuinga taha pē, mea pē e lava ke mahino moongo ki he loto, whakapo uri o e tangata. Koe ni hanga whakahoko mai ai māma a Sisu. Koe ni hanga o whakahoko mai a wholofola a Sisu. Koe ne hanga o whakahoko mai ai hala totonu. Pea moe mooni totonu. Pea moe moui ko Sisu pe ia. Ika ke te ha mea ia ku whea mau i Sisu me te tau tolu. Ka koe tui tala pe pea mo tala mo fua. Ki hene whekau. Ia pōko ni au tau tala noa ki he tala noa maari e koe ni whekau aki. Pea mo mere whae a Sisu. I halatu whakakaristia ne, o ku kau whoki ai mahina ti se mā, ki whahai tau o ku ui he kau karistia ne ko whahai tau o Adveni. Pe koe hunga ko whahai tau o Advent. Pe koe hunga o Adveni, ko hoko mai a Sisu. Pea ko whakakaukau o Adveni ko pau ke uraki hoko mai a Sisu i he ane first coming, ka behe whoki e toi hoko mai i he ane second coming. Pea ko hoko rewa ki ta hoa whakamanatua i Tisema i he wike hono wha aho hono wanima. Ai mahu inga koe ni. Ai hoko mai a Sisu ene uraki hoko mai a Sisu ke mamani koe ni. Ai a koe alo ia. That's the first advent here. Pea koe kai ka ngā tai. Pai uhe ngā ia koe ni o Adveni. O whahai tau koe ni.
Ka tau whakamanatua ma tau whakawhetai ki he hoko mai a kalaisi i he kakano. Pea ku tau seo lewa ke toonga mo ui a sisu, pea mo ngai hako naki a sisu, ka he pehe foki ki he veloa ki mai o here tā koe ni na tau lavi ki ae ne po a wholofola maano ni. Pea ku hoko lewa ke palotoloto i he tau mo ui a ngai hako naki a sisu, ke tau fōu i he hala, ke tau fōu i he moni, o ke tau mau ai mo ui. He koe ngahi, alunga kotoa koe ni o hanga i sisu o tala mai koe pe, ai hala. Koe pe, ai moni pe a moe mo ui. Koe a manak anga ia, o Eucharistia ne ki he second advent, koe second coming, sisu klaisi. Pea matamata ko hono whataata mo oni eni. O e tau ngā ue aki. Ai onga o wawe ua koe ni i he tau ko tau pe uraki o tau whakamanatu ai alo i. Uhi ngā be koe tau honga ia koe hoko maa a kalaisi. Koe ne uraki hoko mai e ke maamani koe ni i he kakano. Pea, te haka whaki o tau te ngā wake o wau koe ni o whakamāwai o tau. Ko tau hanga tukuange a tau ko e ni, mo tau amanaki atu ki harerei ki he tau kahau. Pea, o tau whaangau e aki ka pau pehe ka ke kaptene sisu. I he whanonga ke tau whou. Hei kai ke iai ha manaki le rei. Koe amanaki ko ia ke second coming a sisu o kwhonga pehepe. O ki kai ki tau tau nafo, mo tau nafo i he ngahi tono uno o e hane a whika au tau ngau e ke mea ku hoko mai e he aha koe ni. Pea mo e amanaki le rei, o he ngā pē koe ne wholofola whai, ngau e he tau moui. I he tai mahi o tau whawhanonga o ke whamawai tau o pehe mai. Aluatu ai tau motua. Hoko mai ai tau whou. I a manaki koe ni. He ola rei ai ngā au e kotoa pē. I tau whou. Ka koe ki he ola rei ai ngā au e kotoa pē. Hoko mahina pē ia. Ko pau ke pure au niu a sisu ia. Ko pau ke kapteni. Pe ko pau ke tataki e sisu ai mea kotoa pē. Ho whanonga atu ki he tau kahau. Tai mlahi ku tau whakatu e tau ngai whakakaukau. O whau i he kakai toko lai, koe ngai commitment, pe koe ngai resolution. Pe ka paurewa he ka kia foundation a resolution o tau mui mui ki ai ke tau whau. Pe ka kai ke aonga i tau whakatutu palani me whakakaukau ku ia. Ka kohana maoni o tala mai he whalawhala ka pā he ke kai ke kau. Ai eki ko sisu klaisi i langa o i whare. Mo tataki o e moui, whakarere o e siasi, whakarere ho family, whakarere a hawhanga ku tau wahewahe ai whalawhala i he pōkeni. Ai kake kawa sisu ai. Koe kota kula noa ai ngā hawe kuta pēo tau whai. Pēo tau whamat, whita i ai ki he eiki. Ki he toi whanatolahi pam no mai tala noa maari o e aho koe ni. Ko e tui tala, pe amusia, mono ia knau tolo ko tui tala. Ki he eiki, ki he wholofola ai o tua. He te nau mau ai mono ia, mo e whakakoloa ai o tua. I whamatala koe ni aluke, aku ne lave ai, i wahe ko e ni na tau lawe ki ai. Ki Nasareti pa mo kāreri, hena i hai haonga whawhine e toko ua. Ko mere pa mo Elisa Pesi, pena i hai pa me onga palo mesi whakautua. Nai whai kia te ki nā ua whekau aki pa mo haonga tamaiki e whanau mai i hona manawa. Pea koe, whamatala koe au luke ko hiri nai eni ha mahina nai e ono hono whakahange e ke pareri e angelo tatau
Nere a koe ia kia Elizabeth Pesi, hawhekau kia Elizabeth. Ke whakawhau mai i hona manawa. Hona manawa na e paa ai whaka melo melo o sisu ko sione baptaiso. Ka hona moni o tokanga whoki a luke ia i he tautala noa i he pōko i ni. Ke ne whakaha i mo whakawhai ke he i mai. Ai ongo tamaiki ko i ni. Oku amanaki ke na hoko whakapalofisai mai. Ke whakakakato ai palani o whakamoui. Ke whahinga i tangata. Ke tala noa ko ia o nā taulawe ki ai ma mui ves malanga o e aho koe ni. O ki kai koe misteri ai alo i whakatapo o sisu. Neongo o kwhehu ia he kakai toko lahi ai whaunga. Nai alo i mai a sisu. Ai tu ia ke lau maria maarani. Ka ko te whtau i whakamatala moe whakaamo koen a luke i he wahe koe ni pa moe tala noa i pō koe ni. Ka te whakatokanga mai ka te tautolu mo o mai ka te tautolu ha te whtau i ulunganga whakautua. Ne mau e mere ka peheki a Elizabeth. Ko ha ulunganga o i tui ka kato mo ulunganga whaka ake mui. Pe koe tui whakasevaniti. Pere whai ake mere ai whahinga lunganga koe ni e ne tari. O ne talangofua. Wange e pēko ne rea na e whai e vesi ko ne tautaha. I o ne talaki mahe a ngelo. Te ke tuitu ia i o manawa. Pea whae rei ai tama. Pea ke ui hono hua wha kusisu. Tari maari e ne whai ange e mere. Ia luke e wahe uraki i festival. Ki e whekau koe ni nai tuku mai o whakaha mai he angelo. Talange mere wakai koe kaunanga pe au ai eiki. Pea ke hoko mai ki a te au hange pe horea. Whatongai ki he kupurea ne ngā wea ke e mere. Wakai koe kaunanga pe au ai eiki. Ai mahina taha, koe mea ngā au e pe au ea ke whai te riha ai ai eiki. Pea ke hoko mai ki a te au o hange pe kohorea. O ngā wea ke mere a rea ko ini. Koe kaunanga pe au ea ai eiki. Koe vessel pe au ea. Koe instrument pe au ea. I'm just a servant for the Lord. I'm the Lord's servant. Peke whai te riha pe o tua ia, ke whai hono whinangalo ia te au. O kuhanga e tuunga lea koe ni, o mai ke takatau tolu ai whamo oni. O hatakotaha o ku whanu, e mo ui talanga fua mo e ofa mo oni ki heiki. Ko hatakotaha talanga fua mo tui mo whalalaka kato ki he wholofola e otua. Ko hatakotaha o kune whakamua e otua i he ene whia mau. O hanga e pēka whakaamuna tātuala noa ki ai ane pō. Ke moa ke tau mau ai melino ai otua, ko pau ke o mai ai wholofola ia ko here tā whatongata, ke ne hanga wahe i ai tuunga o e tau ofa ki eiki. Pea ko maka tuunga e tau ofa ki eiki, ke whika auraki ha toi mea. Tau tala mai si su. I hono natula fua a, o i kai tene teitei tari, ka pau kulahi ange e tau ofa i e tau whanau i o tua. Pea ka pau kulahi ange e tau ofa i o tau mari i o tua. Pea ka pau kulahi ange e tau ofa i e tau ngawe i he o tua. Koe whakaamu koe a sisu hange, ko tala noa koe na tala noa lahi kia ni po. Ke tau hanga o iloi ho tau tuunga, pia ke tau lawarewa ke tau iloi ho tuunga i a te tau tu. Ko sisu o kwhai tu uni i a te ki tau tu.
O hanga e pe koe rea koe ne tala mai e mere. Wakai koe kaunanga pia uia. Koe se vāne te pia uia ai eiki. O koe kai ke ia i haa to tonu a kuia. Tonu taha pea si suia. Pia ke hoko ke whai te riha pea si suia. Pia ke hoko ke whai te riha pea eiki ia. E moui. Tamatua ka whia maa uia ai o tua ke whai te riha i e tau moui. Ko laka atu koe ni o Edveni, mo whakaamu ko ia ke tau wau mo tau tatari ki he amanaki ko ia o tau whoki maa sisu in a second coming. Kua si hoko maa sisu ia i hene first coming. Ne hoko mai e kakanu. Pane hau ia whae ngā we ke mamani ko ni pia ikai ke tau tari e tau tolu koe whaungana tau tari a ki ia. Koe tau tangata a mo hoko ai ki tau hanga kalu se whai. Ka he matua koe au o mai ka te tau tolu, ka pau pe he kai ke tau tuku lolo ka kato ki he iki. Koe mahu inga ia o i Christmasi. Ko haloto o whato ki lalo, ko haloto ko hangepe koe rea koe o talamai e mere, ko se vaniti pia uia. Koe mea ngā au e pia uia ai o tua. Taki whai te riha pe o tua ia. I he mea ku toa pe. O kune whai mai ke tau moui. Ta moane lau koe au rakurinta o vai tau vesiwa. He koe kaunga ngā au e pe aki mautolu pe mo e tua. Koe ngā au e au tua mo e whare o e tua aki mautolu. Ko koe mo au koe kaunga ngā au e pe pa mo e tua. Koe ta ngā au e pe koe ta mui mui ki he iki. Pa koe ta ngā au e koe ta tokoni pe. Ki hono whae ngā au e ai o tua. Ki he tauhi a hono whare no whanga. A hono siasi. Kai pe he whoki. Ta mono tauhi e ne ngowe anga. Ke tau hoko hange koe lawe ne po ke tau talaki o ku wawe ne toi whok mai ofi e pure anga e kua. Pea koe lewa a maari a rea koe a mere, tala mai e mere wakai koe kaunanga pia wia a iki. Ke hoko mai kia te au o hange pe ko horea. Kua tōko ngana tūla rea pea ne whai e sisu he kolosi. Whakakau kau ta tau pea ulawhika luke vai waua veswhaua. Ukai tau rea tonga pe he whia lau, koe tupu tonu pe he ne whai. Ko talalota a mere ki mua ke whanau i a sisu, ke alo i a sisu, whai te riha pe koe eiki, koe kaunanga, koe mea ngā au e pe awia a eiki, pe ke whai te riha pe koe. Ia loka whai waua veswhaua, i te waki koe i hono tutoki o klaisi, rea maare ne whai sisu, ka pae te mo whanau ki ai. Puki kai ki ke hea mo rea koe ni, na whai e mere. Ia loke vai rakvestoval. Ia loke waua veswhaua, o peha si isu e tamai, ka pau ko whina ngalo. Pake awe i puni ia te au, ke oua na whai hokuloto. Ka koe whina ngalo pe o. Ia loka vai stol valu, wakai koe kaunanga pe au a iki. Ke hoko mai ki a te au hange pe korea. Ka pau te tau hanga o to rephrase, a loka vai uraki vai stol valu, o ki kai ke aha kehe ia, pa mo rea koe na luke uoua veswhaua. Ke whai pe whina ngalo, o ou,
e tamai. Ko si so ia ke ne tamai. Tanga si so ko awia, na o mai pe awe ke mamai ni ko ni ke mea ngā awe aki e ko maui pe whai pe hau whina ngaro. Neango e mawha tuki tuki pa neango e whainga taa o i whono ngā. Whai pe hau whina ngaro e iki. Tala mai mere, iyo, whai te rea pe ko e iki ka pahau ko whina ngaro ia, neango e ku palani. Pa neango e ku palani ko ni pa mo so sefa ki ha whamiri. Ko pao ke whakatataria. Kai whai pe hau whina ngaro. Koe anu ngā koe kaunanga pe hau ia. Kai mea ngā hau e pe hau ia ai iki. Pakotoa koe hoki au ko mai ka te tau tolu i ngahi ahau koe ni. Ka parewa ia ha mea ke tau rea aki ki he otua. Pakotoa koe uki pe nia. Eiki koe mea ngā au e pe ki mau tolu ia. Whai te rea pe koe pe whai pe ho whina ngalo. Koe whaka ilonga ia o e tui whakasiwaniti. Koe whaka ilonga ia ha loto whakatoki lalo. Koe whaka ilonga ia ha toko taha o ofa moni ki otua. Whawhita e lahi ki otua. Peko tui, he aha koe ni, koe taha ene, ha te i whakakau kau ke te tau tolu ki ta mai noi. O kai ki te ha mea ma winga, kai ko tuku lolo ka kato pe ki eiki. Whamaloa te mo tolu koe whatongia ko tau peo tau whai. Peke langi e peo tua e mea ko tau pe. Neango, koe ki i live pe nia ki he talateu, koe vesi koe ni. Ka ko tui pete tau tuk hokat ki ai. I he tau sesin hoko mai. I he wike kahau. Tapu kena mtoe ki, whawhoket. Maro.